Hello everyone, I'm Aman Kumar Singh of BBLLB first year. So today I will talk about Article 51. Article 51 of the Constitution of India is directive principle of state policy that outlines the guiding principle of the country's foreign policy objectives. It reflects India's commitment to international peace and cooperation. So basically, this is about the promotion of international peace and security. It also outlines the responsibilities of citizens and their moral obligations. So here are the some responsibilities of the states. Uh, the state should promote international peace and security. Let me tell you how. Number first point. The state should maintain just honorable relations between nations. यानी कि शांति का वातावरण एक दूसरे स्टेट्स में शांति का वातावरण बनाए रखने से अच्छे संबंध आते हैं. नंबर सेकंड पॉइंट. द स्टेट शुड foster respect for international law and obligations. यानी कि हमारे नेशन को सारे नेशंस को रिस्पेक्ट देनी चाहिए सबके लॉ की, जैसे कि WHO, WTO, UN, जो कि सारे देशों में फॉलो होते हैं. नंबर थर्ड पॉइंट. द स्टेट शुड encourage the settlement of international disputes through arbitration. आर्बिट्रेशन का मतलब क्या होता है? आर्बिट्रेशन का मतलब ये होता है जैसे कि एक देश से दूसरे देश में कुछ नोक-झोंक या कुछ लड़ाई हो रही है तो उसको बैठ के भी सुलझाया जा सकता है. शांति से बातचीत करके चीज़ें अच्छी कर सकते हैं. सो the responsibilities of citizens should promote and citizens should patriotism protect India's cohesion. Article 51 is an important provision for the country's development, evolve the raises of standards of living of its citizens. Thank you.